Ornosuki Jamati Anara Falana Haji Marnoi. Ornosuki Jamati Anara Falana Haji Marnoi. Ek coba coli noi. Ek coba coli kha. Ini Jogaibari village ni hoite sini bukhok olona saki Jamati Ana 19 tariko je sinamani haikhlainai bonor kai angko busaino bui bike chalogoi boro kaisa jagani thangmani bono bangkrong bangmine je rap khaikya je babe borongno geng rap khaikya amno geng na khaiman ne khaise bono tai bathanan ne pode potke bono bothari se bono lagai thangka ishor sobang mabai botino ka thang khaikya awon bagi jeng kulene isono hambai marwo awon bagi jeng tini je boni rom jangnai rokno je bono khaine rokno dati no khasi adar na ning thung ne jeng tini o or jeng Jogaibari village ne hoite sini rally khlaileka mukhomantri jeng kok sawo o je rom phenai manjaknai rokno dati no khasi adar na ning thung khane jeng Tangi hingga jeng ini hawo jeng hani bersanginai jeng tunu septi kerika jeng tang him paimanlia je tinta somoyo je ajuk mari rosedur jeng himi mane tam nai sini je jeng monwa khanya roksum se jeng khaiman liang sinai kirilai mane gunoi tangi hingga jeng tau bosini borong ni kisaban septi kerei hingga abon bagin yang sanan musungo sini prosason no tai sini government no tai police rama dati khlainai bono sasti nan baginai jahate ola tai am hayeng ya tai jodi tau bono phasi wadar ya hangke ya khade khangke tai khoroksa borong srengya bahning thangnai sudi sin borong ni bagai simisa am hayengi tongo onya do phano nukjagya hangke abon karon tamo abona bang tini sini government en chalogui tongnai rongna ang question khainyan musungo ora je Ini tam ni bagai kini asal hamzah dorawo je candle kini je mohai ke rally kanya nangka bisa. Bele kan hambai sini elektronik media rokno ko khungke singkini mu misil hai ke ba je musum misil kanya nang mane ekmatro bhaine karon sini je beri besarongni sini o hawo kuno security kerika self security kerika borong ni bagai kuno tam sarai mane sak basi tongani kuno odikar obahai oste kamai tongka sini hawo mar sini boro khorok beri rok ekta mason hni mano borong no geng rap obahai ke khlai jagai tongka kumuni dofa rok bai tini sal kathang bo tini khlai jagai tongo tini horobo khlai jagai tongo go obahai ke sungtai bisung sal besuk tong sinai sini dofa haino se komorna ni bakhak thangai tongo obahai jorawo tini sini ko bukhukje tam jamati yang kuno orang nasoki jamatia tini bo tepania je go rasmeni tini horni tintawo boro bukhungni firok pro tini je tepania ni je ukroponthi tam sanai rok je tam sar kubuni bosong je kunai rok borong no romfre sungpre khlani gengrep khlaka obuni bisa sung tak bo mayako borong no sung nayo already sung phasi khlani bagai aboni bagai tini sinoro phaiso paijak sini central committee ni TWF ni ti brahmathani adongje borong nangje ulpi te borma obhayan tongo te bisini block ni WF committee ni bukje sombolaki tai sinoro ni bisini Jogaibari bisini chairman member ta joto adong rok tini songobake khado aboke bo tariko mohai kotona abo 19 tarik shonibar thanai shonibar gabon kingo tai tebo tamu bahai abono sanamo songo sarbal suo sini buri rokni sini te prasa bosong rok romfre jangmani satok jagmani bujakmani tai thakliya aboni bagani sing sini je proshashan tongnai sini mukhomantri no konyani musongo immediately dari ke borong phasi theng hai ekle sini choba tebo obah ke kolok khe sing tebo andolon krake sing khlaine acha angka aboni bagai tabung norok abuto nai ke tingo angka tabung norok tamo aboni bagai je kuno samung khlai proshashan ungtheng ba je kuno samung tatari samung khlai ke nor aboni bagai tamo khlai singoboni bagai tebo kotor ke sing bikhup khlaine je singman saksang sara tripura rajyo tebo sing kotor khlai sing tebo andolon khlaine hambai